Jesus hatte es angekündigt. Er hat Klartext gesprochen. Jesus hat kein Kleingedrucktes geschrieben oder gesprochen. Bei ihm war immer alles klar und deutlich. So hat er zu seinen Jüngern gesagt, man wird euch verfolgen. Wir haben es heute im Evangelium gehört. Macht euch keine Sorgen darüber, wie und was ihr reden sollt. In derselben Stunde wird der Heilige Geist es euch eingeben, damit ihr sagen könnt, was zu sagen ist. Liebe Brüder und Schwestern, zu sagen, was zu sagen ist, die Wahrheit zu sagen. Aber nicht jeder will die Wahrheit hören. Und vielleicht sind wir selbst ja die Ersten, die nicht unbedingt die Wahrheit hören wollen. Auch wenn wir schon lange seit der Taufe in die Kirche gehen, Wort Gottes hören. Aber manchmal kann es schon sein, dass uns einige stören und sagen, Herr, deine Rede ist hart. Das wurde gesagt und das haben Jünger gesagt im 6. Kapitel bei Johannes, als er über das Brot des Lebens gesprochen hat, wer mein Leib isst und mein Blut trinkt, ihr müsst meinen Leib essen, mein Blut trinken, damit ihr das Leben habt. Liebe Brüder und Schwestern, so war es auch bei Stephanus. Eigentlich war er nicht berufen zum Predigen. Es gab Spannungen in der ersten Gemeinde, weil die Witwen der Juden und die Witwen der Heiden, also der Griechen hat man gesagt, die haben Spannung gehabt. Die Witwen der Griechen haben gesagt, wir werden benachteiligt. Die Jünger haben dann gesagt, okay, wir werden das Problem so lösen, wir wollen uns mit dem Wort Gottes beschäftigen, das ist unsere Berufung, und wir werden 7 Männer wählen. Und da fiel auch die Wahl auf einen Stephanus, den wir heute gehört haben. Aber wir haben hier gehört, er war so erfüllt mit dem Heiligen Geist, er hat gepredigt. Ich will jetzt schon fast sagen, vom Aufseher bei den Tischen, ich hatte bald gesagt, vom Tellerwäscher bis zum Prediger. Er hat gepredigt und ohne Angst, erfüllt mit der Kraft des Heiligen Geistes die Wahrheit gesagt. Was war die Reaktion? Die Reaktion nicht bei Heiden, aber die Reaktion bei Frommen, bei Gläubigen von der sogenannten Synagoge der Libertiner und so weiter. Da steht, als sie seine Rede hörten, waren sie aufs Äußerste über ihn empört und knirschten mit den Zähnen. Wenn wir die Wahrheit nicht gerne hören, sind wir empört. Wie ist das möglich? Wie kann man heute noch so denken, das ist fundamentalistisch, das ist alte Theologie oder ich weiß nicht was, wo immer man da heranziehen kann. Aber bei Stephanus hat sie erfüllt, was Jesus gesagt hat. Aber sie konnten der Weisheit und dem Geist, mit dem er sprach, nicht widerstehen. Liebe Brüder und Schwestern, die Wahrheit, wenn sie gesprochen wird und wenn sie gelebt wird, spricht für sich selbst. Ob die Menschen das sofort annehmen oder erst, wenn sie zu Hause sind, unter der Bettdecke noch einmal darüber nachdenken und dann vielleicht sagen, eigentlich ist das nicht so falsch, was der gesagt hat. Eigentlich ist es richtig. Eigentlich müsste ich etwas ändern. Chers frères et sœurs, Saint Étienne était rempli de l'Esprit Saint et annonçait la vérité de Dieu. Et les autres croyants, les croyants juifs de leur synagogue, ils étaient en rébellion. Ils ne voulaient pas accepter. La vérité les avait touchés. Et lorsque la vérité nous touche, nous pouvons avoir différentes réactions. Ou bien nous sommes dans la joie, et que nous disons enfin quelqu'un qui ose dire la vérité, ou alors si la vérité nous touche et que nous nous sentons, je dis maintenant, accusés, mais touchés pour une correction. Auprès de Dieu, il n'y a pas d'accusation, mais touchés pour un changement de notre vie, alors les uns, ils sont dans la joie parce qu'ils disent enfin, Dieu me parle directement, et les autres en rébellion. Non, ça c'est trop. Étienne, rempli de l'Esprit Saint,
il leva son regard vers le ciel et il a dit, je vois le ciel ouvert et le Fils de l'homme à la droite de Dieu. Ça, c'est quelque chose de très, très beau. Les anges auprès de la crèche, ils ont vu le ciel ouvert. Ils ont vu le ciel ouvert sur terre et ils ont rencontré Jésus qui a été envoyé du ciel. Siméon, le vieux Siméon, qui était dans le temple pendant toute sa vie, longuement, fidèle, et Dieu lui avait promis qu'il ne devait pas mourir avant d'avoir vu le Messie. Alors il aurait pu dire aussi, oh, c'est fatigant, encore une fois monter dans le temple, je suis vieux. Il y est allé, non pas par obligation, mais par désir, et puisque Dieu le lui avait promis. Alors, un jour, il est dit, dans les prochains jours, nous allons lire cela dans l'Évangile, l'Esprit Saint le poussait pour aller au temple. Lui qui était obéissant, qui avait le grand désir de Dieu, il fut poussé par l'Esprit Saint. Et le moment va venir pour chacun de nous, où l'Esprit Saint nous pousse, puisque nous sommes fidèles, nous essayons d'être fidèles à Dieu. Et alors Marie et Joseph, avec leur enfant Jésus, eux aussi, ils montent dans le temple, par obéissance par rapport à la loi, pour consacrer leur petit enfant à Dieu. Est-ce qu'ils auraient dû faire cela? Il était déjà Dieu. Est-ce qu'il faut le consacrer encore? Ils auraient pu se poser plein de questions. Non. Comme toutes les autres personnes, toutes les autres familles, ils ont fait ce que la loi leur demandait. Et alors là, il y a la rencontre. Et le ciel, encore une fois, il est ouvert pour Simeon. Et s'exclame en disant, maintenant, Seigneur, tu peux laisser mourir ton serviteur, puisque j'ai vu la lumière des peuples. Chers frères et sœurs, à chaque fois que nous accueillons la vérité, nous accueillons Jésus, nous accueillons la personne de Jésus. Ce n'est pas question d'accueillir une théorie ou de dire c'est la meilleure théorie. Ce n'est pas non plus question d'accueillir ou d'adhérer à une religion. Excusez-moi de le dire aussi brutalement. Nous adhérons à une personne. Nous adhérons à Jésus-Christ. Et ça, c'était le point crucial pour les représentants de ces synagogues qui étaient fous furieux par rapport à Étienne. Nous adhérons à la personne de Jésus. Ils avaient du mal à reconnaître en Jésus le Messie. Chers frères et sœurs, parfois nous avons aussi du mal à reconnaître dans les vérités des saintes Écritures, la Bible, la bonne vieille Bible. Elle a perduré tous les siècles jusqu'à présent. Ciel et terre passeront, la parole de Dieu ne passera pas. Est-ce que nous adhérons à travers les vérités, la vérité de l'Écriture sainte, à la personne même de Jésus? Voilà la grande question. Liebe Brüder und Schwestern, so wollen wir unser Herz dem Herrn öffnen, damit mit seiner Wahrheit uns berührt und dass wir, wenn wir die Wahrheit der Heiligen Schrift hören, ihn, Jesus Christus, erkennen, der selbst gesagt hat, ich bin der Weg, die Wahrheit und das Leben. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes.